Alhamdulillah, wahé urakan, inong ngon agam, tuha ngon muda, ratoh ka habéh, wahé usubang. Kutika malam menjelang senja. Nibak malam nyoe, wahé urakan, inong ngon agam, tuha ngon muda, na bacut-bacut nyang kamoe peusan seuala kadar. Meunan keuh rupa. Meunurot até, meunurot masa. Meunan syedara dinoe dum taeu ratoh bak ujong. Ka akhé mata malam ka jula, bungong meulom. Bak reuncana kamoe di tinoe dua gita eu kanda u gampông laju di Runta Jiôh. Gunong lôn hala teuma di paja keunan blah timu, ulôn blah barat, wahé eu raja. Beutôi, beutôi. Jiôh hantara nibak lôn lalu, bak tajak bak jalan bipaya raya, kareuna honda na moto au. Walaupun meunan, wahé syedara, teutab kamoe peuna bak malam Sabtu, meunyoe hana sakét tuboh anggota. Walau seuala kada meukheun bak teungku, kareuna geutanyoe nyoe manusia. Kita syedara meujampu-jampu, meujan péh rapai meututak raya. Meujan eu kanda tuléng geurayu, meujan-jan truné meutu meubuta, abéh gét gura watée meulagu. Alhamdulillah, wahé eu kanda, onoe syedara saleuem meunuju, kadang le salah bak lam satra. Pah bak ayah dan pah bak ibu, memang ôk tamah itam. Wahé syedara, tapi pikeran beda teungku, nyang ladôm meuheuet rojak ngon boh meuria. Ladôm syedara meuheuet gulée pliu, nyang ladôm meuheuet mami nyang nan takura. Beumacam cara wahé teungku, wan ék tapike nyan akhé mata. Ulée manusia meujampu-jampu. Hai bukan lé sayang geulaya putôh. Beuneung cap taô lôn koma dua. Malam ka jula, wahé teungku beuh ka abéh ratoh bak layeue kacap. Beutôi, beutôi. Di teungku-teungku woe ladôm woe u Meulaboh, ladôm rakan beuh tinggai di Banda. Meunoe keuh macam karangan meuboh di dalam ratoh sastra nyang tuha. Bukan lé sayang rantô Meulaboh, cukôp tajiôh meunyoe ngon Banda. Tamat ceurita wahé teungku beuh, singoh kamoe toh watée nyang sama. Bak malam Sabtu ukeue neungieng teungku beuh, kamoe meuratoh nyan dua-dua. Nyang peunteng bék sakét di kamoe tuboh, ka teuntée ka trok bak layeue kacap. Alhamdulillah, wahé urakan, inong ngon agam bak rayeuk taba, óh noe nibak malam nyoe kamoe keuseumpatan, meunyoe na umu panyang singoh meutamong teuma. Bak malam Sabtu keuh wahé urakan, inong ngon agam jeuet neungieng teuma, ma nibak malam nyoe óh noe keuseumpatan, keupada rakan-rakan bak bandum pemirsa. Kamoe dari grup Ratuh di Aceh TV mempersembahkan nyang gét keupada syedara kamoe, dan insya Allah mudah-mudahan meunyoe le keujanggalan kamoe, keusilapan kamoe meulakée meuáh beuraya-raya that. Óh noe kamoe sampaikan, kureueng leubeh, leubeh dan kureueng kamoe meulakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siteungoh malam nyang sunyi lôn dendangkan lagu, kareuna teuingat até lôn rindu, rasa tak kuasa berpisah denganmu. Até sang teurasa peudeh dalam keurinduan, keurinduan, keurinduan. Kareuna teuingat sabe bak watée.